Fel y gwyddwch, mae Covid-19 wedi achosi heriau mawr i fusnesau dros y misoedd dwytha. Rydym wrthi'n trialu darn o dechnoleg ar hyd Môn a Gwynedd o'r enw Store Tally. Mae'r dechnoleg yma yn caniatáu i'r busnes reoli y nifer o gwsmeriad yn yr adeilad ar un adeg ac yn lleihau amser staff ar y drws. Gwsmer nesaf, os gwelwch yn dda. Next customer, please. Arhoswch yma, os gwelwch yn dda. Please wait. Mae gwisgo gorchudd wyneb nawr yn orfodol. The wearing of face masks are now compulsory. Mae'r system Store Tally wedi bod i fewn i'r wythnos ganddon ni, a mae wedi gwneud gwahaniaeth mawr. Mi oedden ni'n cyfri nifer yr cwsmeriad oedd i fewn, a mae'r system yn gwneud hynna drosto ni bellach. Yn ogystal, o'r rhaid i ni atgoffa rei pobl oedd nhw'n gorfod edrych ar bob un person yn dod i fewn i jecio bod y masg ar ei gwynaf nhw. A mae'r system rwan yn ei atgoffa nhw yn y neges safonol sydd yn dod iddyn nhw wrth iddyn nhw gerdded i fewn. So mae wedi gwneud dipyn o wahaniaeth i y pwysau a'r staff ar flaen y siop. As a visitor attraction, this technology is incredibly useful to us. It not only tells us how many people are coming through, but it also means that we can control it from the till. So if we don't feel safe for any reason, we can ask people to pause. As a business, we definitely feel safer since Store Tally has been installed. Mae cyn y technoleg o'n i gadw rhywun ar y drws yn permanent ac i wneud saff faint o bobl yn dod i mewn a cadw rhif o faint o bobl yn dod mewn i'r ganolfan. Ond rwan o'r technoleg yma, ni'n gallu gweld o fy nesg faint sydd gyda fi mewn, faint sydd gyda fi'n lle, a bod pawb yn saff. Well, I think the benefits are with the system that we don't have to have people stood on the door all the time, so we're saving wages, and the fact that people can actually see that we've got procedures in place, and they're thinking it's a very good idea because there's not a lot of people who've got this system. And now we've got it in Welsh as well. People have been commenting on that, and they're pleased that that you've done that as well. Yr ymateb da ni wedi cael yn lleol i'r system Store Tally wedi bod yn dda iawn. Mae yn dod ag ymddiriadaeth ychwanegol i fewn. Mae o yn golygu bod ni'n gymryd y peth o ddifri. Mae yna siopau eraill wedi llacio chydig ar yr canllawiau sydd gan nhw. Ond maen nhw'n teimlo bod ni'n gwneud rhywbeth sydd yn gall